No lo ves en redes, lo ves en tu paz, porque el verdadero éxito no se grita, se respira. Hoy te voy a contar por qué la calma es el nuevo lujo y cómo encontrarla, incluso cuando el mundo allá afuera va corriendo. Hace unas semanas, en un taller, una mujer me dijo: Gilberto, tengo todo lo que soñé, pero no tengo paz. Había logrado un buen puesto, viajaba. Su Instagram estaba lleno de fotos felices, pero me lo confesó entre lágrimas y tristeza. No sé en qué momento me perdí. Ya no me escucho, ya no me encuentro. Y eso me tocó profundamente. ¿Cuántas veces creemos que tener éxito es aparentar? Que si no publicamos algo, no vale. Que si no se ve en redes, entonces no existe. Sin embargo, hay algo más poderoso que los aplausos del mundo. Dormir tranquilo, vivir en coherencia, sentir que estás siendo tú, aunque nadie lo vea. Eso no se sube a TikTok, eso se siente en el pecho, se siente en la piel, se siente en el alma. Mira, si estás comparándote todo el tiempo con lo que ves en las redes, es muy probable que estés desconectado de lo más valioso que tienes, tu paz mental. La vida no es una competencia de likes, es una construcción diaria de armonía contigo mismo. Y eso empieza en silencio, cuando meditas, cuando escribes lo que sientes, cuando te das permiso de decir no. Y lo más importante, cuando dejas de vivir para impresionar y empiezas a vivir para expresar. No lo ves en las redes, lo ves cuando ya no dependes de ellas para validarte, cuando dejas de seguir estándares ajenos y empiezas a respetar tus propios ritmos. Hoy te invito a una nueva forma de éxito. El éxito se vive en paz. ¿Te animas? Escribe en los comentarios: mi paz es mi prioridad, y compártelo con alguien que necesita soltar la presión de aparentar.